Lipton? Lippy? Hey, mi nephew? Mi sweet, a weh him deh? Mi sweet boy? Lip. Yuh enjoy yuhself, man. Yeah. Yes. Spend di last day wid mi good because yuh know tomorrow yuh a go home. Tomorrow mi a go home? Yes, man, 'cause memba school start next week, yuh haffi go buy yuh shoes. Mi a send those shoes and something wid yuh. Mi nuh waan go home. No, no, man, yuh haffi go home, man. Mi nuh waan go home. Mi nah bother go home. Mi nuh waan go home. No, man, yuh haffi go home, 'cause mi nah keep yuh di whole year, yuh know. Mi nuh waan go home. Mi nuh waan go home. No, man, no worry about it, man. See how I get fat. Next year yuh see, next year yuh see auntie. Yes. Brush up, brush up yuhself and Mi nah go home. No, man, Lipton, come, man. Mi not going home. Pack yuh bag and see mi put yuh breadfruit and something. Mi nah go home tomorrow. No, yuh have to go home tomorrow. No. Yes. No. Mi nah go back a country. Mi love up here. No, man, mi put in yuh school shoes and yuh new bag so yuh can Mi nah go home. Mi nah go home.